Ti Masakbayan. Ti napalabas, naragsak da Margie kan Rico, iti relasyon da. Kanayon ti panagpasyarda, kalpasan ti sumagmamanong aldaw, nagparik na ni Jane, ti ex-girlfriend ni Rico. Mariribukan ni Rico, nuan niya ti aramiden na. Pinalagipan mat ni Lester ngagpanunot anaimbag, nang runa ket masikugan ni Margie. Gapuken ni Jane, nagbaliw ti panagayat ni Rico ken ni Margie. Ngem napilitan latta daytoy anang yawid ken ni Margie, ijay balayda. Papagayam, denggen ti tuloy ti seryetay ita alawas a napauwan. Servidora, ditoy drama tayo, ti Masakbayan. Agpudno ka man kanyak? Asino ni Jane nga ex mo? Akayat nati makisinubyan kan ka. Ibagaman kanyak ipudno? Asino tinang ibagakin ka iti dayta? Saanan anas kan nga amuam no asino tinang ibaga? Ti salsalod sodak. No asino ni Jane? Iso ka di ti makagapo? No apay akanayon ka asaan ang makaidna? Iso ka di ti pampanunutam? Margie. Sumungbat ka! Wen. Pudno dayta. No asino man tinakaydanon kan ka iti dayta. Pudno. Ket aging ga ita. Ay ayatag pailan ni Jane. Ngem gaputa masikog ka. Napilitan ak amang yawid kan ka dito'y balay. Ngem saan akayat asawan dayta nga ay ayaten ka. Impagpagapok lang iti agbalin nga anak ta. Anya? Pakawanin na ko, Ma Margie. Ngem nagsubli ti sigud a panagayat ko kini Jane. Ket ita, uray anya ti aramidak. Saan ka amaayat? Akas iti panagayat ko ken kuana. Apay anaaramid mo kanyak ti kastoy Rico. Sa anak mo't nagkurang kan ka. Impay ko amin na panagayat kan pamatag kan ka. Ngam apay. Pakawanan nak. Ngem uray anya pa'y tararamidak. Saanan nga agbaliw tirik nak. Wen, inayat ka. Ngem manipod nagparik na ni Jane kanyak. Nagbaliw ti amin. Kaya't mo asawan. Pinagayayaman naklang. Saan? Inayat ka mat itinapod na. Ngam idinagsubli ni Jane. Nagbaliw tirik nak. Iso apakawanin nak. Adakan kami na desisyon. No agtali na kalatay ti danak. Iso na lang. Tadi mon mauray ama ayat kamanen. Ha? Salbag kitde. Ha? Nana, apay nga akong ungat kayo. Dinakman kasarsarita si Kamarchi. Agborborak tidarakan ka. Ha? Awanan kay tibaing. Waitress kamot gayam. Kat ijay gayam bar tinagam-amuan nyo kin ni Rico. Nana, uwan, pudno dayta. May saak a servidora. Ngamamati kayo man wano saan. Tila ang trabaho ijay kati ag-serve iti arak. Awanin sa balipay. Ulbaud! Nana, Iti kaano man. Saan ka maaklon para iti anak ko? Apay mat nga men at ikinaado ti babalasang amabalin na nga arman. Si kapay laang amay sa waitress mat. No sa dino abarti ng pidpidutan na kan ka. anya. Iti kaano man. Saan ko nga inarapaap ang makaasawa ti anak ko iti kaskan ka? Ha? Waitress ti maasawa ti kakaiso ng anak ko? Ay pakawanam. Nana, uray waitress aklang. Saan nyo kumamot nga ibaba ti panagkita yo kanyak? Pudno abar tinagamamuan mi. Ngam, nadalusak ang babae. No ti panagkunam kat mamati ak iti ibagbagam. Nagbidot ka. Iso apumanaw kan dito isang wanak
tamangan no anya pa iti maaramid ko kan ka. Ay, Rico, aya. Nalaing kamot iti panagkunak. Ngem apay ang nagbalin ka amaag iti dayjay amarjay. Nanang, No di mo pa ila papanawon dayjay babae. Siya kun amis mo ti agaramid iti pamuspusan tapno pumanawan. anya ka din day tangay bagbagayo, nanang. Amuyo mo't amasikog ni Margie. Ipagpagapuyulatan iti agbalin nga apo ko yo. Anya, apo ko kunam. Ha? Masiguradong kaday asikati amati sikog na. Ha? Iti kasjay at trabaho na. Imposible asikati ama. Nanang, Iyawid mo kit din ni Jane dito'y balay. Iti kasta, mapilitan nanday ta amarjay apumanaw. Diyak kayat akit kita ti panagrup-rupa na. Nang runa iti naamwak a waitress met gayam. Ti awanan pa in a babae. Trabaho ti saan anak katurpaw. Nang ko amin dagiti nagsaritaan nyo iti inam. Adda aklaang iti likudan nyo itay. Margie, Talaga gayam adi na kun kabaulan nga ilaban iti inam. Gaputa day giant a Jane ti ay ayatam. Sipod pa'y. Amomon amay saka serbidora. Amomot gayam asaan akas kanyak ti kayat ti inam. Ngam apay ang nagdaton kapailaang kanyak. No amok lakumakas to iti pagbanagan ti ayan ayat ta. Idi pa'y lakuma aliniklikan ka. Saan ko nga ipilit ti bagikan ka, nga ayatan kan ipatignak. Ngam sapay ko ma. Ta ipaay mo ti pagrebengam kas ama. Iti agbalin to nga anak ta. di ka madanagan. Sa anak to nga agkurang iti agbalin nga anak ta. Day talaang ti kidawakan ka. Anusak ti makipagnaad kan ka. Aging ga ama ipasngay ko ti anak ta. Apaman ang makapagpasngayag. Agawid kamin ijay lugar mi. Naimbag man ka nakapasyar ka dito'y bar ita, friend. One friend. Ay, kasla mabagtitak iji balay dari ko. Gapo iti kapapanunot ko no anya tinaskan nga aramidag. Ha? Inam abulanan tinapalabas. Manipod nakipagnaudak ijay. Pulos adyak narik na ti panangisakit ni Rico kanyak iti inana. Anya? Imparupan na launay kanyak. Aday ji adji inti napatigkan ko na. Ay, unay matan na jari ko. Nasingpet mat iti panagkunak. Ngam, nagbidutak mat gayam. Awanin, friend. Saan akon amang namnama ama isublipay ti sigot alinangan mi. Anya nga ti planom ita. Alangan mat nga agan anos kalatay ti dan na day nga awanan bain ariko. Planong ti agawid iti lugar tayo. Ha? Oray kas ti tinapasama kanyak. Amok at ti pamilyak latta ti mga klon kanyak. Wala. Nasaya at day taan na panunot mo. At least ijay, ada ni tatang mo at tumulong kan ka. Saan akas iti ina ni Rico? Kasla demonyo. Awan konsensya na nga ina. No kunam nga agawid ka ijay lugar yo. Addakan ka dayta, Margie. Agawid ka talaga. Sa anak ngagpangadwa iti desisyon ko. Adakan ka, no agpasngayak at umay ka. Pagyamanak dayta. Ngam no saan, ayos lang. Margie, Sapay kumatag na nayon ti ragsakyo iti dayja a Jane. Saysaya atam ti biyag mo, Rico. Sapay la kumatamagunod mo ti ragsak akayat mo. Adyak kabaulan nga ipaaykan ka. Di ka madanagan. Sana nga agkid daw iti oras kan atensyon mo. Banag apagayatan ti inam. Oh, Margie! Naimbag nga oras yo, Auntie Emily. Di magasak tagpakada akla kumakan ni Jenaline. Mabitlaan. Apay ang nagdakkel ti bag mo. Sa dino ti papanam. Agawid ak ijay lugar mi, Auntie. Ha?
Apay ni Rico. Adan sa bali a babae iti biyag na, auntie. Anya. Nagsinubyan da iti sigod a kaayan-ayat na. Iso ni Jane. Ken maysa, iso ti kaya ti inana a para kan kuana. Anya mo tanaklasit pa nagpampanunot ti maysa nga ina ti kasta. Masikog kapay, ngam di damadla na asyan kan ka. Nang runa ti inana. Wan nga rod, auntie. Mano abulan ang nakipagnaeda kadakwada. Ngam jak pulos narik na ti ayat kan panangisakit da kanyak. Una yan. Ala, agan-anos ka, balasang ko. Kabaulam day ta. Numabalin la ko mga agyan kalatan dito eh. Ang sana mabalin, gaputa masikog kamat. Kan umadanin ti panagpasngay mo. Wan nga rod, auntie. Kat agyaman ak unay iti kinaanos yu kanyak. Awan anyaman na, balasang ko. Ay wanam kit di anaimbag ti agbalin nga anak mo. Di mo baybayan. Kat no kasapulam ti tulong, awagan naklata. Agyaman ak unay kada kayo. Ante Emily, agyaman ak unay. Agawid kagaya man, friend. Wan friend, total. Awan matla ang lugar ko iti ayan dari ko. Sige, kat agan-anad ka ha. Kas itinako na ni Auntie Emily kan ka. No kasapulam ti tulong, umawag ka laang. Agyaman na ka talaga. Nakasingsingpot kayo unay kanyak. Awan ti sabali nga agtitinulong, no saan ada tayo matlaang. Agsubli akto, friend. Saan man nga iti kabiitan a panawan, ngam adan tulad ta. Amok nga agsubli akto pay. Promise mo day ta, ah? Namnamaag day ta. One friend, ipasiguradok day ta. Ay na, nasaya at nagawid kan, anak ko. One tatang, ngam pakawanin da ko ma. Nagbidotak. Saan kami matkat nga ungat kan ka, anak ko? Iti anyaman na panagbidot. Pamilya lata, ti ad-adda makaawat. Agyaman na, tatang. Kahit, kumusta matan ti ama ti agbalin nga anak mo? Naragsak iti din nati sa bali a babae. Ngam ayos lang kanyak, awan parikot. Kabaulak a padakkelan ti agbalinto nga anak ko, tatang. Sana nga agkidaw iti sostento iti amana. Anak ko. Nagsakit para kanyak tinapasamag. Ngam sa anak nga agpaabak. Lumabanak para iti anak ko. Saan ko nga ibabati kinatao? Gaputa awan dakes nga aramid ko. Nasaya at dayta na panunot mo, anak ko. Saan arumba nga agpaabak ka iti anyaman apan nakaupay. Wano pan nakapasakit. Wan tatang. Kasta talaga ti aramida. Nasaya ta nagawid kan, friend. Ay na, nagpintas ka matan ama sikog. Siguro, babae, ti agbalin nga anak mo. Sapay ko mga ruta kasta. Di mon panunutan ti naglabas mo, friend. Ti agbalin nga anak mo, ti pangipamaysam iti oras kan atensyon mo. Ay, adu, dagiti single mothers ang nagbalin a successful iti biyag. Pudno day ta anak ko nam, friend. So ano di nakamantakdaran dyan ama ti sikug mo? Ay, bye-bye amon. Ipas ngay mo kit di ta anak mo. Ay, wanam. Ay, wen gayam. Amom, adda dyan kabsat ni nanang. Kasangsangpot na anak gapo iji abroad. Ay, amangan no kayat mo tumat ti abroad. Mabalin na kaatulungan. Ni, kayat ko agabrodak to. Inton addan to 2 atawan ti anak ko. Mayatak iti insingasig mo, friend. Anya ti sumarunong aramiden ni Margie. Papagayam, di uliwayan adenggen,
tituloy te seryetay wita alawas anapaulwan. Servidora. Dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.